Tere tulemast Partner Expressi. Partner Express on iseteenindussüsteem, mida saavad kasutada kõik partnerkaardi kasutajad. Registreeri oma partnerkaart, partnerpangakaart või LHV partner krediitkaart ostupultide hoidiku juures. Sinu ostupult hakkab helendama ja on kasutusvalmis. Puldi võtmiseks on aega 30 sekundit. Aseta pult käruküljes olevale alusele. Võta ostukott ja asu sisseoste tegema. Toote lisamiseks suuna ostupuldi kiir toote triipkoodile ja kinnita valitud toode, vajutades puldil plussklahvi. Ole hea, paiguta tooted kohe kotti, mitte ostukorvi, nii saad palju kiiremini. Toote eemaldamiseks hoia puldil all miinusklahvi ja suuna puldi kiir eemaldatava toote triipkoodile. Kaalutava kauba lisamiseks aseta toode Partner Express kaalule. Trükki välja hinnasilt. Suuna ostupuldi kiir hinnasildil olevale triipkoodile ja kinnita toote lisamine pluss klahviga. Kui tootel on kaks erinevat triipkoodi, siis vali tootele kleebitud kood. Hulgipakenditel loe sisse hulgipakendi triipkood. Kui tootel on turvaelement, siis näed ekraanil vastavat hoiatust. Aseta see teistest toodetest eraldi ja esita see Partner Expressi makseala teenindajale, kes eemaldab turvaelementi. Kui tootel on allahindlus kleebis, siis skanneeri triipkood kleebiselt. Soodushind kuvatakse ostupuldi ekraanil. Kõik muud soodustused arvestatakse maha alles makseterminalis ega kajastu ostupuldil. Enne maksmist vaata ja veendu, et oled kõik tooted sisestanud. Samuti näed kohe ostukorvi lõpliku hinda. Aseta ostupult hoidikusse. Registreeri iseteeninduskassas oma partnerkaart, partnerpangakaart või LHV partnerpangakaart. Kui sul juhtumisi on mõne kaubamaja kampaania sooduskupong, siis skanneeri iseteeninduskassas selle triipkood. Alusta maksmist, järgides ekraanile ilmuvaid juhiseid. Maksmisel on võimalik kasutada ka boonuspunkte. Iseteeninduskassas saab tasuda vaid pangakaardiga. Kiireid ja mugavaid oste! Kohtumiseni Partner Expressis!